Shalom, parhalado pasahaton selamat hari Minggu, tu sudah ruas nama dohoti parminggonon, nang sahat bongok tu tonga bagas joron itu hatta, dohot nama dohoti live streaming. Martua ma akan naro di bagasat Tuhani. Minggu ta sadarion, ima minggu namargoar Minggu Sapulonom dung Trinitatis. Topik ini minggu ta sadarion dang marpat sohotan asini rohani Tuhani. Tapuk kama parminggota tapuji ma debata di bagasar lasni roha tai dehom ma dau dumenggan. Dau dumenggan asing di rohan, dau marga siang molukon, sai puji yotu maho Tuhatu, dau marga asini roham. Ala goanu rodo atuho herban tangaku lama ujiho dao marga siang molukon dao dumenggan asini roham. Dao dumenggan holong ni roham, dao marga siang molukon, sai puji yotu maho Tuhatu, sandok ngolukon doma muji ho. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia natuma palangit dohot tanoon. Amen. Ditibangi rohanami do ale debata asini roham di parsitongaan ni Joromi. Sumantu goarmu do baritam ale debata rodi ujung ni tanoon, gok hati gorad do siamumi. Tibul do Jahoba, jala pujio situtudo di bagasan hutani debatatta, di atas dolok habadion nai. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan amanami saleleng ni lelengna. Asini rohamdo namangaramoti hami sian nasai laon rasi rasa nuaeng. Jala asini rohamdo namangaleho barita naulii gabe hanguluan nami. Saya si maroham, say buhay marohanami, jala lehot todim nabadiai, asa huat tusihami sude panogunogum, dohot pabahenammu nabalgai.
paian mahatam di bagasar rohanami, asa mardame jala sonang hami, jalalam ibaru rohanami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Danu parima ajari haminadi haotoni dope asalam porseyahami hosamindo amoluanami Sai martua manasida namambahen Jesus haposanai autum sura Olohita Jesus iban parsigantung atai Ale Jesus sai patogu hamina di parporangan asa dapot di ujung na hamonangan. Tatangi homa patik ni debata di minggu tasadarion, ima patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinaono marima ulah hamu nasa siulaumu. Alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahamu, rodi pangisini hutani halak pe, namangebati hutam. Ai dinaono marido di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasai sina, dungi maradia do ibana di hari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni odo ikod dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tois rohatta diajar nasian hatani debata ikko badiado hatani debata di rohatta jala ikko ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tutuhan debata laho mangulahon nahobar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahobar tu patik. Amin. Untuk dorong
Tato poti madosatta nagodangi tu ado panidebata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala amanami. Hujau hami do guarmu na badiai, ala natargogot hami marningot dosa nami. Sai marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho mangodihok kami. Asi roham dihami. Sai patok tong madihami roha hamuliateot tuho. O todi parbadia pangapul dinamarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni asini roha. Sai unang tulak hami. Sai tangihom mahami ho alede bata ama. Anak doho todi parbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosata. Aidang adong ibar ni ai saluhut do par dosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan agabe pitor binahen ni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Hinorhon ni panubusonna marhite-hite Kristus Yesusi. Napina jongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporsyao di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredekor ina Kamis.
Kurian itu hatta tabuka bema bibelta tajahama epistel di parminggota di minggu sadarion ima nadienet sian buku surat paduahon natinongos ni apostel Paulus tu si Timoteus biddu sada ayat sada sahatro di ayat 14 2 Timoteus biddu sada ayat sada sahatro di ayat 14 tajahama margati sorin songonoma hatani debata au surat tinongos ni si Paulus apostel ni Kristus Yesus marhite siat tahi ni debata marguru tu baga-baga hangoluan na di bagasan Kristus Yesus. Mauliate rohakku di debata nahuoloi di bagasan roha nayas sian akka dopung dope aiso marpacohotan hupaingot-ingot ho diak katangiaku borngin nang arian ai huingot do haporsiaumu nasomar laoki namaringanan hian di bagasan opungmu boru si Lois nang di bagasan inangmu si Onike alai dohot do di bagasakko di haporsiai rohakku ai dileho debata do tuhita toddi hagogoon toddi haholongon toddi pangarajayo diri dada toddi hatahuton ai di palua jala di jou do hita marhite-hite pajouon nabadia dada marguru tu ulaotta tung sian tahina dohot sian asini roha nabi nasabasahot tu hita di bagasan Kristus Yesus nasian mulani mulana tusi doahu di pabangkit gabe parjamita dohot apostel dohot pangajari ihuttoma akapoda natikosi tiruamu songon naung binegem sianau di bagasan haporsiaon dohot holong niroha na di Kristus Yesusi ido sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Sayoras jala martu
sambindo loaku alani martuaau. Upelehon madiriku mangihuton lomomi dada bela olo salpu naman gohiro hati hotokong ihutonoku Yesus na paluaau ho sambindo loaku alani mahartuaau. Tahatidak koma haporsiaw tai songon nahin atidak kon ni dongatta sa haporsiaw disadok portibion rap mahitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai iman tinubuhan ni si Maria na gabi-gabian siat di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumuan na bernit di panguman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tua tubana toru rung ditano na mulak mangodu dari patoluhon nama naik tu surgo la hundu tu siamun debata Jehovah ama naik pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot namate au persia di todi perbadia jala dong sadauria nabadia uria atau panialak Kristen akan nabadia dohok dihasani dosa dohok dihatai namat dok mulak mangolu sogot daging nihalak nong mate dohok dihanguduan nasora sudah amin. Warta HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu, Minggu ke-16 setelah Trinitatis 2 Oktober 2022. Pertama, nama minggu. Pada hari ini, Minggu 2 Oktober 2022 adalah minggu ke-16 setelah Trinitatis. Topik minggu ini adalah tak berkesudahan kasih setia Tuhan. 2. Kebaktian sektor. Pada hari Jumat 7 Oktober 2022 akan dilaksanakan kebaktian sektor atau pertangyangan WEK masuk pukul 19.30 bertempat di gereja. Diminta kepada seluruh jemaat HKBP Pondok Bambu untuk mengikuti kebaktian tersebut dengan sukacita. Nats renungan diambil dari 2 Raja-Raja 5 ayat 1 sampai 14 dengan tema Iman yang Menyelamatkan. 3. Dewan Koinonia A. PA Seksi Remaja. Pada hari Sabtu 8 Oktober 2022 mulai pukul 18 WIB akan diadakan PA Remaja bertempat di konsistori. Nats PA diambil dari Ibrani 11 ayat 17 sampai 19. Pelayan PA Situa Y Hutagalung SH MSI. Diminta kepada seluruh remaja dan pelajar sidi supaya mengikuti PA tersebut dengan sukacita. B. Seksi AMA. Pada hari Jumat 30 September 2022 yang lalu sampai dengan hari ini Minggu 2 Oktober 2022
Seksi AMA HKBP Pondok Bambu mengadakan retret bertempat di Hotel New Ayuda 2 Sulanjana, Puncak, Bogor. 4. Dewan Diakonia Komisi Beasiswa. Pada hari Minggu 9 Oktober 2022 pukul 9 sampai dengan 10 WIB setelah ibadah Minggu pagi akan dilaksanakan penyerahan beasiswa kepada 24 siswa-siswi HKBP Pondok Bambu oleh Komisi Beasiswa HKBP Pondok Bambu. Diharapkan kehadiran penerima beasiswa dan orang tua untuk menerima beasiswa tersebut bertempat di Rumah Moria. Harap membawa kartu peserta beasiswa dan buku catatan ibadah di gereja. 5. Panitia Pesta Prajubileum Gotilon Natal 2022 dan Tahun Baru 2023 dan Pesta Jubileum Tahun 2023. A. Mulai hari ini, Minggu 2 Oktober 2022 sampai dengan 22 Desember 2022, kantong persembahan yang tadinya dipergunakan untuk kas DSH Diakonia Sosial Huria akan dipergunakan untuk menambah penerimaan panitia Pesta Prajubileum Gotilon Natal 2022 dan Tahun Baru 2023 dan Pesta Jubileum bulan Juni 2023 dengan pengaturan sebagai berikut. Kantong pertama dan kedua untuk Huria, kantong ketiga untuk pusat, kantong keempat untuk panitia Prajubileum. B. Rekening panitia. Panitia telah membuka rekening atas nama Panitia Pesta Jubileum 2023 di Bank Rakyat Indonesia atau BRI Cabang Jakarta Tanjung Priuk dengan nomor rekening 0186 0100 1296 567. 6. Program dan anggaran tahun 2023. Diberitahukan kepada seluruh seksi-seksi dan punguan di setiap dewan untuk membuat program dan anggaran tahun 2023 dan diserahkan kepada ketua dewan masing-masing paling lambat pada hari Minggu 23 Oktober 2022. Ketujuh, Ulos Lasniroha. Pada hari ini, Minggu 2 Oktober 2022, akan diberikan Ulos Lasniroha kepada: pertama, Bapak A.L. Sihombing, Sektor 4, WIK 14, karena tepat pada hari ini 2 Oktober 2022, beliau telah genap berumur 70 tahun. Ulos diberikan pada ibadah Minggu pukul 9.30 setelah pembacaan warta jemaat. 2. Ibu Nyonya Arta Siahaan Boru Hutagaol, Sektor 1, WEK 3, karena pada hari Rabu 28 September 2022 yang lalu, beliau telah genap berumur 70 tahun. Ulos akan diberikan di rumahnya setelah selesai ibadah Minggu siang. Alamat keluarga: Jalan Bambu Apus 8A, nomor 1, Pondok Bambu. 8. Surat masuk dari HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. A. Pemberitahuan Gala Dinner Tahun Kesehatian. Malam Kesehatian bersama HKBP Distrik 8 DKI Jakarta yang akan dilaksanakan pada hari Jumat 14 Oktober 2022 pukul 17 WIB sampai dengan selesai, bertempat di Sopo Marpikir HKBP. Harga tiket gala dinner sebesar Rp5 juta berlaku untuk 2 orang. Bagi jemaat yang berminat mengikuti kegiatan tersebut dapat menghubungi Bapak Jansen Sitompul, HP nomor 0811 922 528 dan
Ibu Sandra Sidabutar, HP nomor 0817 9904 184. B. Undangan rapat dan pemilihan pengurus Persekutuan Guru Sekolah Minggu Distrik 8 DKI Jakarta periode 2022 sampai dengan 2024 yang diadakan pada hari Sabtu 8 Oktober 2022 pukul 15 WIB sampai dengan selesai. Bertempat di Gedung Pendidikan dan Pemberdayaan atau Kantor Distrik 8 yang lama. Bertempat dengan alamat Jalan Selat Bali, Blok E12, nomor C1, Kafling AL, Duren Sawit, Jakarta Timur. Warta Keuangan. Huria 12.949.150 rupiah. Pusat pilihan ke pusat 3.229.950 rupiah. Pilihan ke DSH 3.780.800 rupiah. Total berjumlah 19.959.900 rupiah. Songonima titing di Huriata di Bagasan Mingguon. Saya di Pasu-Pasu Tuhatta Masude Pakubasian dohot peliani bayan sangap dohot puji-pujian di Goarni Tuhatta. Huriani Tuhatta di amaname dot inanami obartu program ni Huriata di tahun 2022 di akar ruas ni Huria nama ulang tahun 70 tahun. Sahatun ni Huriata ma ulos las niroha di minggu sadarion adong dua halak namat jalo ulos las niroha amang ail si hombing dot inang nyonya arta siahan borutagaul ala inangi ala hurang kesehatan gabe tu bagas nasida manon ditaruhon Huriata lani hupang idu hamima tu hadirion ni amang ail si hombing Roma 7. Di amang ail si Hobing ala kebetulan di minggu 2 Oktober 2022 pas di minggu sadarion marulang tahun amang 70 tahun atas guarni Huria pasahaton nami matu amang selamat ulang tahun yang ke-70 laos di Pasu-Pasu Tuhatta ma amang diaka pardalanan ningulu nang tujuan niarion hatani debata nagabe kadu na pinasahat ni Huriata tuamang di bagasan bason sian pesalmen bidu sia pulusada ayat 10 nama dok songonon sai pamahok kudo ibana sarimatua jala patari dohonokku tu ibana atuauku di bagasan bahasa Indonesia didok dengan panjang umur akan ku kenyangkan dia dan akan ku perlihatkan kepadanya keselamatan daripadaku. Laos tangiang ni Huria di amang nama ulang tahun 70 tahun di minggu sadarion songon padok ni natua-tua hau gala-gala ma pajakitan ni si Sakeus manang tu dia pe amang ael si Hobing nama ulang tahun di minggu sadarion mangalaka sai totong ma didongani Tuhan Yesus marmutik ma tabu-tabu
mardopakon mataniari saihot madihamu akka pasu-pasu laho makajutun akka na sinari upatulu halihamima hausi martulu ditobak ni panaparan saililing mahamu mangulu dihaliangi akka poparan. Ya, pas. Itoro Mas. Itoro. Iya. Iya. Terbalik kamu. Iya. Oke, sedikit ya. Panjang umur Mang dah. Pas dari musik. Iya. Marede mahita sia buka de nomor 134 ayat sada dohot udutna aut soasi roham laos disoma tapasahat peliata na parjolo dohot na paduahon. Alai di
Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ati-ati dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhutna. Horas. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Suara ni debata na diturpukon di tonga-tonga ni mingguta sadariun ima edde adung sian panurirang Jeremia bidu tolu mamuka sian ayat 10 sia sahat rodi ayat 26 edde adung sian panurirang Jeremia bidu tolu ayat 10 sia sahat rodi ayat 26 ta payhuti hutma songonon ma padok na disip saingot ma dangol hon dohot pangaliliun na tuau rodi raru dohot rasun sai paingot ingot matutu asatung sabam rohaku di bagasan ima atong para tiati honokku alanido ubahen marpakiri monau asi ni Jehovah sabindo ubahen so harusun siap hami ai dang marpacohotan asini rohanai mulak rata dui tahe ganup sogut godang matutu habonarammu Jehovah do parjabaraku ninna todikku dibaheni marhaposan tuibana maau pardenggan basa do Jehovah mida akka namarhaposan tuibana mida todi ni na mangalului ibana martua ma manangise nahohom maka lunguton hatuaon ni Jehovah ido ianggo sahatna amu akadongan nahina holongan di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus natuari jam 3 manugutna tarsonggot dohita mabigi barita namasa lalu bulun di Tapanuli Utara khususnya di Tarutung gudang dongata na mengalami mabugang alani dohonot talalui molotung adongpe namate dangalani nahonatipa alai alatar songgot mabigi nama sai gabi marujung ngulu gudang do nang bagas niaka dongata lau songoni nang aka bangunan rumah ibadah gereja nahona akibat ni gempai namarukso dohonotta alani tatangiakum akadongatta na mangadupi akaparukilon si taononi lau songonima asaunang adong biak gempa susulan namasa di tonga-tonga ni luat Tapanuli Utara lau sido hatain debata nama makulingi hita di bagasono bason marhite topik minggu dang marpacohotan asini rohani Tuhani molo masa pei saluhna tidak berkesudahan kasih setia Tuhan ketika itu terjadi semuanya. Biarlah apa yang kita hadapi marhiti akadongata nadi bona pasogit di bagasono bason
marhitesian hatan debatana margogoihon ita nang kadungatta mengubah ratapan menjadi harapan. Ido hatan debatana mamakuling hita di bagason obason mengubah ratapan menjadi harapan. Di pasahat do tu hita di bagason obason jangan hanya melihat besarnya masalah. Alai di paingot hita di bagason obason lihatlah betapa besarnya kuasa Allah, kasih setia Tuhan dalam kehidupan kita. Lausido napinasahana nang tu amang AL si Hobbing na kebetulan pas di minggu sadarion marulang tahun 70 tahun. Molope godang akka pengalaman hidup nang binolus ni amang sadiri dia ke perdalanan ningului, jangan hanya melihat besarnya masalah-masalah, tetapi lihatlah betapa besarnya kuasa Allah, kasih setia Tuhan dalam hidup kita. Kebaikan Tuhan di dalam hidup kita tidak akan pernah berkesudahan. Ibarudo ganuk manogot asini rohani debata di tengah-tengah ningoluta. Kasih Tuhan itu tidak pernah basi dalam kehidupan kita. Somalna kita jolma maka nguluhon ngolu nasonang duate. Somalna kita jolma maka nguluhon ngolu nasonang so ribu-ribuan. Dengan manian totong mardalan aka namasa hobartu lomoni rohatta. Jupang manian aka najinalahan. Dapok manian aka naniluluan. Alaya hado namasa di tengah-tengah ningoluta. Dang sai songon na dirohatai. Dapot akan naninuluan. Jupang akan najinalahan. Alai namasa tadok nakindak songon na dirohatai. Di pardalanan ni ngoluta meragam do namasa. Jumpa kita do di pardalanan ni ngolutai las ni roha. Langsung ni jumpa kita do di pardalanan ni ngolutai nang arsak ni roha. Alai macayukap do rohatta majalo akasilas ni roha. Alai molo songon nasuhartu rohatta molo masa naborat di ngolutta ahadona jut-jut masa di hita. Kita selalu berontak kepada Tuhan. Molo suapala songon nadirohatai masa. Molo masa akka hamaulon mungkin akka dongatta nadi Tapanuli Utara uju masa gempai. Apakah Tuhan masih ada? Kok ini bisa terjadi? Buasa bui masa nasongonon si partangi yang dohami nama kaporsiai debatado hadirion nami. Kenapa ini boleh terjadi dalam kehidupan kami? Molo masa naborati berontak hita lapatanna boy do gabe marungu tungut hutu matangis hita jalaolo gabe tubuh suku-sukun di bagasan hadirion di dia doho Tuhan.
Di dia doholong ni rohami Tuhan, dihadirion nami. Tohodo dihaolong ni hohami. Buasa paluasommu Tuhan, masa gempaon. Doholana kasukku-sukku nasingra. Napa tuduhon dohonot tadi bagasono bason mago pakirimoni sian hita. Boy gabe madate pakilalata alania kana masai. Di buku adung-adung ni panurirang Jeremiaon jelas memang dia dukon si Jeremia do parniahapan na masa tu hadirion na sendiri songonimu se parniahapan na masa di tengah-tengah ni bangso ni debata mangadungi do ibana alaniaha alamar dapot akasi taonon na masa di bagasan hadirion na alai hamu akadungan dakolan na mangadungi hadirion ni si Jeremia jalahita pe godang doaka adung di bagasan hadiriota songon si Jeremia alai tubuh do pakirimon nang pe mangadungi hadirion ni si Jeremia alai tubuh do pakirimon di ngoluna jala di hati dakko ni bana marpanatap do di bata dia ka adung-adungna marpanatap do di bata dia ka pardangolanna marhite nama maratiatehon nama marpanatap di bata di parsorioni idoban nagabe tubuh pakirimoni di bagasan hadirion ni si Jeremia alani mahamu akadongan na hinaholongan buku adung-adung umma laho mangarahon bangso ni debata lao songoni mangarahon hita mangarimang-rimangi manang songod dia peyak kana masa natabulus na jelas nunga dipilit jala di pasu-pasu debata nasida gabe sada bangso nabulun alai manibil nasida sian debata nama narihon nasida namar mudu-mudu nasida nama noppa nasida gabe manobba debata bal alaniakka pangalasion nasidai gabe Roma ni debata mangaloas nasida satu natar buang tu Babil boy dohonot tahamu akadungan alani hasalan nasadiri do alani hasalan ni bangsoima gabe manaun naporsuk nasida dia dukon nasida ma parniahapan namasa nabinolus nasida alai hutma dipakiralahon nasida asi-asi ni debata holong ni rohani debata di tengah-tengah ni bangsoi dan sudah nasida mereka tidak punah dibereng panurang Jeremia alai mamereng doi bana totong tuasini rohani debata namar guguihon nasida panurirang Jeremia boy marnida adong sinodang siad debata na patubu pakirimon nai baru di bana hapur siaon nama dok adong do debata para si rohana sumurung
Adong do debata nasatia. Ima pakirimon ni si Jeremia. Ima na patubu pakirimon dihadirion ni si Jeremia. Di hari-hari ni ngoluna. Hapor siyaon na madok adong do debata para siroha na sumurung jalan na satia. Jalai hati dakon si Jeremia holong ni debata mulak rata ganum sogot. Sai baru do holong ni rohani debata. Alanima hamuaka manami dongan nahina holongan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Iko sadar dohita pabua memang bagian ni nguluta saya dong dolas ni roha. Alai bagian ni nguluta saya jupang doaka arsak ni roha. Memang bagian ni nguluta jojo dohita mangulahon dosa. Memang di bagian ni nguluta boido danggabe mangulahon dosa hadiriota. Alai molo rope na mangarsahi naing manian bisuk hita lahu mangadupi saluhu naim adong parasingan ni na porsea dohot na so porsea molo masa akasi taunoni hadirion ni akana porsea mamering akka hamaolo ni, mamering akka sitaono ni. Songon sada ujian di hapor seyaon na. Alayak ka na sopor seya, mamering sitaono ni, songon sada na makalonok kon ngoluna. Dangadong be sihirimon na. Hadirion ni akka na sopor seyai, songon batu dari dabuhot tu sumur lonong terus. Ujungna depresi mahadirionna. Ujungna manikko mahadirionna. Alai hadirion ni halak nama kaporsiyai Yesus Kristus dia kasih taunoni songon kalapa nama torasi lonong domane molo madabu tuaik alai mullo domu se hadirionna. Dak songon batui mami torlonong torus. Alai songon kalapa nama tuai molo madabu siap bonana toho tuaik memang lonong do hadirionna alai mullo do muse. Alaniaha ala margogo marhide pakirimon dan gabe stres hadirionna. Alanima hamwa kadongan na hinahulungan di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus. Secara iman dohonot tadi bagasono bason pengharapan orang-orang percaya adalah pengharapan tanpa dasar. Kenapa kita menjadi stres menghadapi kehidupan ini? Manangadongak kana manikko dohonot tadi bagasono bason karena kita sering terperangkap pada apa yang dapat disebut sebagai perangkap-perangkap kenyataan. Lapatan nahamwa kadongan yang mengukur dan memutuskan segala sesuatu hanya berdasarkan fakta-fakta dan rumusan-rumusan matematis. Yang hanya percaya bahwa 1 tambah 1 adalah 2. Selain itu dianggap mustahil. Bodo adong kapak katayon dihadirion ni akainat tadi. 1 juta dosa bulan pacarian ni amatta. HP holam mangan nami habis 200.
Ahadope bayi no membayar aik. Ahadope bayi no membayar lampu. Ahadope bayi no membayar kaungkos-ongkos. Dohot aka dohonon nasingna. Boy duhami pasik kulahon akka danahon satu na sarjana. Alus ni akainata mate mangalusi. Dan mungkin boy alai tadok madi bagason secara iman, pengharapan orang-orang percaya adalah pengharapan tanpa sadar, artinya tidak berdasarkan rumusan matematika dan tidak berharap pada hal-hal yang nampak di mata. Pengharapan orang Kristen adalah bertuju pada misteri Allah. Pengharapan orang Kristen adalah hahomion ni debata. Itu pengharapan ni halak Kristen. Hahomion ni debata. Karena Allah dapat melakukan apa yang mustahil bagi manusia. Hiado jinahas ada poster nama dok songonon. Bagi Allah tidak ada yang mustahil ninna. Jalai surat tu disi Lukas sada ayat 37 ninna. Laos diuruti mamuse dan mujizat adalah spesialisnya. Karena itu jangan batasi dirimu mempercayainya. Karena apa yang tidak pernah dilihat oleh mata atau didengar telinga atau yang belum pernah melintas dalam pikiran manusia, itu dilakukan Allah kepada orang yang mengasihinya. Tajahai amanginang di sada Korin bidu 2 ayat siai ade. Di sada Korin bidu 2 ayat siai. Karena apa yang tidak pernah dilihat oleh mata atau didengar telinga atau yang belum pernah melintas dalam pikiran manusia, itu yang dilakukan Allah kepada orang yang mengasihinya. Ya doa mua kadungan nahina hulungan didok amata Padita Eka Dharma Putra songonon. Tidak ada seorang pun yang menginginkan hidup yang berat nina. Dangadong na makalomohon hidupnya berat. Allah didok ibana mamuse, tetapi sebenarnya bagaimanapun beratnya hidupmu, itu tidak perlu dirisaukan asalkan kita masih punya pengharapan. Kita akan tetap mau menanggungnya selama ada pengharapan. Satu orang pun tidak ada yang menginginkan penderitaan. Semua kita ingin menghindari ketika ada penderitaan itu. Tetapi sebenarnya penderitaan tidak akan pernah mengalahkan kita selama kita masih memiliki pengharapan. Kita akan tabah menghadapinya selama masih ada pengharapan. Dang rikot stres kita te. Dang rikot dohonot tadi bagasono bason depresi hadiriota. Alaniaka nama saya. Muladong pengharapan di kita. Dengan pengharapan hidup yang sulit, manangaka derita dohonota, manangaka rintangan-rintangan dohonota akan mampu kita hadapi.
Tetapi hidup yang paling malang atau menyedihkan adalah bila sudah tidak ada lagi pengharapan. Alani mahamuakamang kainang dongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus, pengharapan itulah yang kita butuhkan dalam hidup yang penuh penderitaan ini. Jalaido dido apostol Paulus molotajaha di sada Korin 10 ayat 10 tului. Jelas Paulus mengatakan di sana bahwa ada 3 hal yang tetap. 1 Korintus 13 ayat 13. Ada 3 hal yang tetap. Ido ibana sesudah iman, dan yang kedua adalah pengharapan. Sesudah iman, yang kedua adalah pengharapan. Alani harapan ini yang membuat kita tersenyum ketika semuanya menangis. Adong do saritani sadaina marpungu-pungu hami nari selesai di bilut konsistori tilahauma sadaina. Jayalah saya itu kinat tahun saya itu matangis matorus. Ujungna diajak natoropom mainat tahun asa maredde. Dohot to inang nama balu maredde ninna. Dohot matong inat tahun maredde. Sai patu guru haki lau ayat paduahon ahamaido inatta nababalun. Naikkan kunci innaibana. Ala songon nato ruhor waidiyati. Jongjong mamusay nato maddo naikkan kuncinya inna. Tupar musiki. Ima berengot tahamuaka amanami dohot inanami di bagasono bason. Harapan ini yang membuat kita tersenyum ketika semua menangis. Harapan membuat kepala kita tergerak dan menatap jauh ke depan ketika begitu banyak tantangan yang kita hadapi. Harapan itulah yang merupakan kekuatan yang diberikan Tuhan kepada kita untuk terus berjuang. Harapan akan memberikan dorongan saat jiwa kita penuh dengan kebingungan. Harapan adalah merupakan sesuatu yang indah. Alanima hamu kadungan nahina hulungan. Bila di antara kita ada yang mengalami mungkin usahanya gagal karena situasi pandemi. Atau mungkin ada di antara jemaat sakit penyakit yang tidak kunjung sembuh. Atau mungkin punya masalah yang sangat berat. Apakah itu di tengah-tengah keluarga? Masalah yang sangat berat. Mungkin itu melalui pekerjaan-pekerjaan kita. Atau bila ada yang sudah lama merindukan akan tua-tua nami perjumpaan dengan jodoh bagi anak-anaknya. Atau menginginkan seorang anak lahir di tengah-tengah keluarga alanung ngaliling nasida marhasotan. Atau mungkin juga keluarga sedang mengalami masalah-masalah. Tetapi firman Tuhan mengatakan kepada kita, jangan putus asa, jangan stres, jangan depresi. Kobarkan pengharapanmu di dalam Yesus. Katakan di dalam imanmu, apapun yang akan terjadi, terjadilah. Aku punya Yesus telah bangkit dari maut yang bisa memenangkan segala pergumulan. Pengharapan akan memberi ketekunan. Molo tajaha di Ibrani 10, Heber 10 ayat 36.
Takasdo di Heber 10 ayat 30 sebab kamu memerlukan ketekunan supaya sesudah kamu melakukan kehendak Allah, kamu memperoleh apa yang dijanjikan itu. Ibrani 10 ayat 36. Sebab kamu memerlukan ketekunan supaya sesudah kamu melakukan kehendak Allah, kamu memperoleh apa yang dijanjikan itu. Karena itu saudaraku, bila derita mendera hidup kita, jangan mau dikalahkan. Ingat, kita dikasihi oleh Tuhan Yesus yang telah mengalahkan musuh dan derita kita. Dialah harapan kita. Mari kita andalkan apapun yang terjadi yang kita hadapi, supaya kita pasti menang. Di paingot hatan di matado hita di minggu sadarion, tidak ada situasi yang tidak berpengharapan. Yang ada hanyalah orang-orang yang tidak berpengharapan. Tidak ada situasi yang tidak berpengharapan, yang ada hanyalah orang-orang yang tidak berpengharapan. Di pasu-pasu tuhatama pardalanan ninguluta, di bagasan pakirimon, di bagasan pengharapan, lausongonima nang diamanami amang ael si hobing na marulang tahun 70 tahun boho di minggu sadarion. Jarang don nasongoni amangate. Jadi pasu-pasu don dihadiriommu. Tungadong penang borusiahan keluarga Utagaul ba na di hari Rabu tanggal September itu nasida boho 70 tahun. Alayang gua amang pas di minggu sadarion lam pahoton rohat tamai lau makaporsiai Tuhani di kilometer 70 ma perdalaman munuaing jaleko sahab mamang tu kilometer 55 molubu itu 100 ate pasu-pasuon itu hatta. Amin martang yang mahita. Mauliate ma Tuhan diasi ni roham dohot di holong na payhut-ihut ngulu nami di bagason bason di hapor siai rohanami do dang marpat cohotan asini roham dohot holongmu di mana ngahape nama sa di tunga-tunga ni ngulu nami tak berkesudahan kasih setia Tuhan di tengah-tengah kehidupan kami. Apapun persoalan-persoalan hidup yang kami alami, ketika kami berpengharapan Tuhan memberikan apa yang kami rindukan dalam kehidupan kami ini. Bohali mahami Tuhan, di bagasan hatauon, dohot di bagasan gugu nasianho. Pasu-pasuma saluhutna, aka pakubasion ni huriam, di aka program-program ni huriam, nanaing si hobasan nami nang tujuluan ni harion. Tarlumobi ma Tuhan, pasu-pasuonmu di bagasan gugu, do tiur ni pikiran dia ka amanami dohot inanami naung ditodo huriam gabi panitia pesta prajubilium Natal dohot pesta gotilon nanaing si patupau ni huriami di bagasan hari tahun dohot bisuk nasian ho songonima nang ruas ni huriami Tuhan pasahaton naduminggan asabui mardalan ahana sinakapan ni huriam tujulan nyarion lumobima laho makalason ulup-ulup 50 tahun nong jongjong huriam HKIP Pondok Bambu di tahun 2020 pos rohanami Tuhan pasu-pasunmu saluhuna aka amanami inanami panitia nong tinudu ni huriam songonima nang diaka dongan nami nama ulang tahun di bagasan minggu-mingguon minggu 2 Oktober 1 Sabtu 8 Oktober 2022 torop nasida 20 obat halak siga jangumur ma akka amanami nanami yanakon nami namagodang nang yanakon nami akka namit meti pasu-pasuonmu dia ka pardalanan ningolu na pinasahatmu tujulan ni arion
Songoniaka na sinakapan ni rohana sida. Diaka parbino Tuhan lam tabaumu habisuhon Tuhan. Ibur-ibur magudang akan namit meti. Songonima diaka ulau nami siganu pari Tuhan pasu-pasunmu. Upasa tami matuadupanmu ruas ni huriam. Sianaka danak namit meti. Sahatu lansia di bagasan panugunugunmu. Do di bagasan asi doot holong ni roham. Mauliate madiho Tuhan. Mari di Yesus Kristus martangia kami tuadupanmu. Amin. Mari di mahita laos mardalan ma peliata patuluhon doot paupaton. Naju pangau na asiroha, liyaw ng magawiyan. Tuhan Jesus para asiroha, liyaw na lilunahinan. Buhay utang na tuhati para siroha boloni, para siroha boloni. Ibaen godang ni dosaku, tumho na umaw kamay. Apero Jesus ipadomu, amusedor debatan. Mudar na nabaliyai, pajom-jom pardonuani, pajom-jom pardonuani. Ay tehon ayat na padudulas jongjok kita. On perolan asinirohan, si panasahon notoni, say pujiyo kudo Jehovah, dumro na pamanatoni. Untuk huhut lasro hati, memuji asi rohai, memuji asi rohai. Tatangya kon mapiliata tu dibata martangiang mahita. Ali dibata amanamin na di banua gijang hodo haruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Doho nasa ulibasa na maliutus. Upasahat hamima sian na nilahon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramutia sa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaunmu. Di tunga-tunga ni huriam doho di portibion.
Puhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanami leoni onirodi pamataku osanot gogoki roding salut artaku upasahati Tuhan nasaun satokudo. Aliyamanami na di Banua Gijang say pinerbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di Banua tungaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami, sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami, sian pangago. Ayo dona puna arajaon don hagogon rodi hasanapon saleleni lelena. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan debata mabohina tuho. Jala dipasarhon ma damena tu todim. Amin. Amen, amen, amen. Oras ma dihita saluhna. Tujuh loma amang obing, tujuh lomang pakai ulos mi dua-dua. Amang si obing. Tumay ta. Para lalu. Senamang. Ya. Ya. Terbalik. Ya, semamang. Ya. Laos ucapan selamat Mamang Siobing. Soma. Satu deh, son. Ya Allah, samping. Ada putusan. Ya. Ya enak. Sama aja itu. Sian ngolukon Iya, sudah. Iya. pujiyo Iya. Laos songonima dihamuna amanami dot inanami ruas ni uriata dihami nambak kubasi minggu tasadarion pasaton nami mas selamat hari minggu madihita saluna oras mahita ya tajalang ma amata nama ulang tahun ya ya oke amanginang Tuhan berkati ya nang ya sehat inangnya orang tua kami ini Pak. Ya, Bang Guru. Ya. Bang Guru. Ya. Oke. Kasih nong. Tadi Pak,
Semaksihan. Oke lah.